kita bicara Betawi memang panjang banget, ya, berurutan. Soalnya gini, legendaris Betawi yang namanya Haji Benyamin Suaeb sampai sekarang menjadi legenda yang begitu meresap di hati setiap insan yang ada di Jakarta, kemudian berubah nama menjadi Betawi. Ya, kenapa begitu? Setiap anak muda, baik dia baru muntuk kayak kembang maupun yang udah mekar, pasti tahu lagu Hujan Gerimis, udah pasti. Sekarang berkembang lagi Betawi jadi ringtone, ya, Nangke Lande, kemudian masih Marsito, ada lagi Juki, entar dibawain ya sama band-band ini. Oke, kalau saudara-saudara yang mau tahu gimana caranya bikin dodol yang selama ini kita makan doang, nah, di sini tuh. Cuman kalau mau lebih jelas lagi gimana caranya dari awal, ada Bang Rizal bakal jelasin di sono. Kalau yang udah di sono namanya udah kolek, ya, dodol yang setengah jadi, tinggal diumbek dah, tinggal diumbek, dikasih kesempatan untuk ngumbek, kemudian difoto booth dan akan dicetak, langsung dapetin gambarnya lagi ngaduk dodol di Kriaan Kampung Betawi Seto Babakan Season 2. Ya, tentu saja kerjasama ini akan terus berlanjut. Sekali lagi, sambil menunggu The Legend, saya ucapkan terima kasih kepada Bang Indra, Bang Roni, kemudian Mbak Besupri, tamu undangan yang datang pada hari ini, juga yang gak kalah gesitnya dari semalam nongol dari Bang Dul. Bang Dul tuh dari semalam nongol, ya Allah. Kita silaturahmi jangan putus, Bang, ya. Mudah-mudahan juga orang-orang yang hari ini bersilaturahmi, ya, jangan khawatir, saya bukan Betawi Tulen, ya. Bapak saya orang Bandung, emak saya orang Betawi, ketemu bercandaan, lewatan bercandanya jebol saya. Nah.